con letras, con sonidos, con todos los sentidos, para ti, para aquel, para aquella, para los chiquitos y sus papás, para los jóvenes, los abuelos, los maestros, escritores y los libreros, todos preparando el corazón y el cochinito para la Feria Internacional de la Lectura Yucatán. Se mexicanista, se deculta la CIGEI, llegó la FILEI, llegó la Guadifilei, cita anual para unirnos todos y disfrutar como familia FILEI.